Moi Rostomili, dziś będzie coś o centrofudze. Centrofuga to jest słowo, co ono jest używane a i w Polsce, nie u nas na cieszyńskiej ziemi. I centrofuga to jest wirówka do mleka. Co to jest, jako się robiło centrofugą, to będą wiedzieć naozajst ci, którzy chowali krowy, a mieli swoje mleko. Jako to fungowało, a na co to było, to wam dziś wyrządzę. Rostomili, dycki było tak, że jak się podoiło krowę, to mleko się wlało do wielkucnego czaploka, a postawiło się go do chłódku, pa i do szpajski. Potem dycki za 2-3 dni gaździno wzięła bagieniorkę, a zbierała śmietonkę, co ona zaczęła robić na wyrchu. Jak już nazbierała tej śmietonki tela, że z niej szło zrobić masło, to ją dziepro wloła do maśniczki. Po tym nie skorzy po chałupach ludzie zaczęli używać te wirówki do mleka, te centrofugi. Co by mieć śmietonkę wartko chnet jak się podoiło krowę. Centrofuga na wyrchu miała takowną wielkucną miskę, co się do niej loło mleko. Z boku była kurbla, co się nią wartko zwyrtało, a z drugiej strony wylazowały dwie rurki. Z jednej rurki leciało mleko, a z drugiej rurki leciała już gotowo śmietonka. Centrofugę szło łatwo rozebrać. Najważniejsze w postrzodku były takie ocelowe lejki. To wyglądało jak lejk i te ocelowe lejki, one były zrobione z cienkiego plechu. Było ich 6 albo 8, a były skręcone do kupy. Jak się zwyrtało kurblom, to wartko zwyrtały a i te ocelowe lejki. Kiedy przez nich przelazowało mleko, to śmietonka została w postrzodku, a mleko już bez fetu strzykało na boki, no bo ono było kapkę ciężejsze. Z krystego potem z jednej rurki leciało chude mleko, a z drugiej rurki leciała śmietonka. Nie trzeba było już czekać, aż śmietonka się zrobi na wyrchu garca z mlekiem. Gaździno mogła chnet odwirowaną śmietonkę wloć do maśniczki, a se robić pomału masełko. Mleko, co ono było odwirowane, było ganz biolućki, bo już nie miało w sobie fetu, albo go miało przeogromnie mało. Furt go szło pić, ale było bardziej wodniste. Taki mleko bez fetu piły gor paniczki, kiere chciały ściepać porę kilo, a kiere furt prawiły, że że wożą zakupa. Co by mieć liter śmietonki, trzeba było wywirować 10 litrów mleka. Że to zależało od krowy, jaki miała mleko, bo jak krowa miała kupa mleka, to w nim było mniej fetu, a ta, co dawała mleka mniej, to w nim było fetu więcej. To zależało od tego, jako jest krowa, jeśli to jest gwiazdula, albo gorolka, albo jakoś czornokrowa. Ja se wspominam, że my mieli gorolkę, a gorolki, one, to była czerwonokrowa, tako mało, a te gorolki, one miały masne mleko, było tam więcej fetu, więcej masnego, a zaś tako oto czornokrowa u sąsiada, ona miała kupa mleka, ale to mleko było bardziej wodniste, miało mniej fetu. To wszystko zależało od tego, jaka jest rasa krowy. Dycki, jak się odwirowało mleko, to trzeba było centrofugę porządnie opucować, a te plechowe lejki trzeba było wyżbluchać w ciepłej wodzie, bo inaczej się zatkały, a wirówka już wobec nie fungowała. Ponikierzy loli do nich ciepłą wodę, a zwyrtali. Tak też ich szło łatwo wypucować. Pierwsze centrofugi były całe ocelowe, a miały z boku tą kurblę, co się nią wartko zwyrtało. Wiele razy się te centrofugi przykręciło do starego stoła, co by nie skokały, a potem szło już dostać wirówki na elektrykę, ale one były już plastikowe. Ale dycki w postrzodku te lejki były furt ocelowe. Staruczne centrofugi jeszcze stoją po chałupach.
w piwnicach, lebo we wasz kuchni. Jakby się ich namazało, a wypucowało, to ja sobie myślę, że jeszcze by nie 1 liter mleka wywirowały. Gorsze tylejiki w postrzodku były z oceli, co ona nie rdzowiała. Każda centrofuga przeżyła niejedną gwiazdulę, niejedną gorolkę krowę, a tą, co ją kupili, stareczka, to jeszcze używały wnuki, a prawnuki. Jak mocie jeszcze roztomili taki centrofugi kańsikej pochowane, to je worce ich wyciągnąć, namazać, nie wyciepować, dać kańsikej do skansynu. Niech ta centrofuga jeszcze kapkę postoi, niech ją ludzie pooglądają, jako kiesi się mleko robiło. A co się z mlekiem robiło? Dziękuję wam pięknie, żeście mnie posłuchali. Pyty mocie taki 2 obrazki kole mojej głowy. Jeden obrazek to je pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a druga pytka to je, co byście się podziwali na film, co żech wam narychtował. Ten film się wam można spodobał. Dzięka piękne, niech się wam wszystkim darzy.